Deuteronomy bung 15 chang 1, 3 akai, kilhahdohna kum. Bung 15 chang 1. Kum 7 lhin kum kum le nangma kilhahdohna nabol jiji ding ahi. Chule kilhahdoh ding doh chu hiti ding ahi, koi hile ahing a koma thilbatna kilah jeh a, ei khat henpen jouse alhahdoh peh ding ahi. Pakai mi lhahdohna kiphondohna tah a chu ahing a kom asopipa akan, asopipa kona akan jong alah thei lou ding, apehdoh ding ahi. Kholgam mi chunga vang nangman akan nalah thei ahinai. Nasopi thil hi ipi hijongle, nakhut a nahinpeh chan chu namoh lhahdoh peh jing ding ahi bouve. Nangho lah a mivaicha aum thei louna dinga chuti ding ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen in nagoulu ding le chenna dinga napeh nagam sunga chu Pakai in nangma nasatah a phatthei naboh ding ahi. Nangin Pakai na Pathen thusei ogin nangaithem poupouva, tunia keiman nang kathupeh hiche thupi toh dinga nachih thei poupouva ahile, chuti hiding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen nathutepsa bang banga phatthei naboh ding ahin. Hijeh a chu nangman namtin vaipi thil nabatsah ding, nangman bat a thil nalah lou ding ahitai. Chujongle namtin vaipi tamtah chunga nangma vaihom dinga ahin, amaho vang nangho chunga vaihom lou ding ahiuve. Nalah a chu Pakai na Pathen in nangma napeh nagamsung nakholen kho khat touva nasopi mivaicha khat toh aum khah tah ahile nangin nakhut nakikoi tuma imacha pelouva nasopipa dinga nalungthim natahsah louhel ding ahi. Amavang nakhut nalhandoh a ipi ipi hijing jongle aman angaichat chan chu thalhingsel a nangman napeh ding ahiye. Chingthei in achuti louva ahile nangman lungthim jinga jong lungneona a hung lut khantin hitia nasei ding, kum 7 lhin kum kilhahdohna kum chu ahung naitai natia nangman nasopi vaichapa chu namitthip a imacha jong napeh nom lou ding. Chutengle ama chu Pakai henga nang dounan hung tap jing tale, hichu nanga dinga chonset hiding ahi. Nangin ama chu mohpeh a napeh jing ding thil napeh tengle nalungthima ama chunga vetsahna naneisah lou ding ahi. Ipi jeh inem itile, hitia hi nabol ahile nangma nakhut a nabol chan chu ipi hijongle Pakai na Pathen phatthei nabohpeh ding ahi. Ajeh chu gamsunga hi mivaicha genthei, belthei anei louhel ding ahi. Hijeh a chu keiman nangma thu kapeh nahi, nakhut pom tah a thil nanei chu nasopipa napeh a, angaite napeh ding, mivaichate napeh ding, agamsunga um jouse chu napeh ding ahi. Suhho kibolna. Nahenga nasopipa Hebrew mi ahung kijoh ahile, pasal hihen lang numei hijongle, kum 6 sunga aman nangma kin abol ding ahin, kum 7 alhin kum vangle nangin ama chu nanga kona nachamlhatsah a nasoldoh ding ahitai. Chule nahenga kona nasoldoh tengle nangin ama chu nakoma akhut guh keuva nasol ding ahipoi. Nangin nakelngoi hon lah a peh ding hihen lang nachangphol a kona chang napeh ding lom hile, chule nalengpi twi chilna muna kona napeh ding dol hijing jongle, hongphal tah in napeh dinga nasoldoh ding ahi. Pakai na Pathen in nangma phatthei nabohna bang banga nangman ama chu napeh ding ahi. Egypt gamsunga chu nangman soh a napansah ahin, Pakai na Pathen in nahin lhatdoh anahi, tia nageldoh jing jing ding ahi. Hijeh a chu keiman tunia hiche thupeh hi napeh nahiye. Amavang nasuhvul chun nang jah a asei a, kei vang kahenga konin potdoh ponge, nahenga konin potdoh ponge, tia asei jing tah a, nangtoh kilungset tah a naum jing a, aman nang le na insung mite alungset den jing le, nangman thi tul khat nalah a, kotpi sung lama abil navi vangpi ding, chuteng le ama chu nang dinga aitih chan geiya akihena um jing ding ahitai. Nasohpa jong chutobang ma a nabol ding ahi. Nangin nakoma kona ama napotdohsah ding, chamlhat napeh ding chu nang dia hahsa lou dinga kilom ahi. Ajeh chu aman kum gup sunga sohthalah kipeh jat keh man a nang kin abolsah ahitai. Hitobanga nabol ahile Pakai na Pathen in natohna jousea nangma thei naboh ding ahi. Peng masa, asoh masa thinsona, nabong hon le nakelngoi hon lah a peng masa jouse achal tapou chu Pakai na Pathen dinga nathinso napeh ding toh doh ahi. Nabong apeng masa jouse chu natohna naman thei lou ding. Nakelngoi peh masa jouse jong amul nakivo thei lou ding ahi. Hiche ho hi nangman nahin na insung mite ahiuvin kum seh le Pakai in adeilhenna mun chu Pakai na Pathen angsunga naneh diu ahi. Amavang agancha chu achunga nolna khat tou anei khah a, amitcho ham, a-elbai ham, itobang ham khat nolna thei tah a um ahile, hitobang chu nangin Pakai na Pathen henga kilhaina naman lou hel ding ahibouve. Hitobang gancha chu nangman kholeng sunga chun, kholeng sung dunga nakihen den ding ahitai. Sapeng le sakhipi tobang banga chu aboh in jong, atheng in jong aneh thei cheh ding dol ahitai. Nangman athisan chu bou naneh thei lou ding ahi. Tui kisung lha tobanga tola thisan chu namohsen lhah jing ding ahi. Lhattepsa kut 3, bung 16 chang 1. Abib lha hit nit jingin lang Pakai na Pathen henga kalchuh kut bol jing jingin. Ijeh inem itile Abib lha sunga hi Pakai na Pathen in Egypt gam sunga kona nangma nahin puidoh ana hi. Hitia hi nangman nabong hon lah a hi hen lang, nakelngoi hon lah a hijongle Pakai in amin chensahna dinga adeilhenna muna chu Pakai na Pathen kilhaina gantha kalchuh kut nabol ding ahi. Kalchuh kut sa chu nangman cholso lou changlhah toh name thei lou hel ding ahi. Name thei lou hel ding ahi. Ni sagi sunga asa chu cholso lou changlhah toh name ding, lungkin lungbonga kibol changlhah chutoh name ding ahi. Ajeh chu Egypt gama kona lungkin lungbonga hung jamdoh nahi. Hitobanga hi nahinkho lhung keiya, Egypt gam sunga kona nahin puidoh nikho chu nageldoh jing jing ding ahi. Ni sagi sunga nagamgi tung pumpia cholso sa changlhah kimudoh lou hel ding ahi. Chujongle ni masa nikhoa nilhah lama kilhaina gan natha jong asa jing khovah geiya kikoi khovah den thei lou ding ahi. Asa jing kikoi khovah den thei lou ding ahi. Pakai na Pathen in napatepna kholin dung poupouva nangma kalchuh kut kilhaina gantha natha thei lou ding ahi. Pakai na Pathen in ama min chensahna dinga adeilhenna mun hikom laiya chu, chubou nilhah lama nilhum don Egypt gama kona nahung potdoh phat tah a chu, kilhaina gantha kalchuh kut chu natuhdoh ding ahibouve. Chujongle Pakai na Pathen in adeilhenna mun muna chu nangman asa nakihonmina naganeh ding jingkal tengle nahung kile kit a naponbuh cheh nakijot ding, naponbuh cheh nakijot ding. Ni gup sungse a cholso lou changlhah naneh ding, ni sagi lhin nile Pakai na Pathen henga kikhopi theng khat nabol ding ahin. Hiche nikho chutengle nangman natoh lou hel ding ahi. Nangman changkung dia laipet nakoite toh natoh a na-at pat nia pat hapta ni sagi nisim ding, nasim pat ding, hitia hi hapta sagi lhin ni dinga nasim ding ahi. Chule hapta sagi alhin tengle nangman Pakai na Pathen henga hapta chujat kut kiti chu nabol ding. Nakhut tah a deichom tah a athilto kai kidong chu napeh a, Pakai na Pathen phattheibohna chu kitoh toh a napeh ding ahi. Chutah le Pakai na Pathen in ama min chensahna dinga adeilhenna mun laitah a chu Pakai na Pathen in angsunga nakipa thanom ding ahi, nangma nahin, nachapa ahin, nachanu ahin, nasohpa ahin, nasohnumeinu ahin, nakholen dunga chengkha Levi mi jong ahin, khopem lele chaga palou jong nalah a cheng meithai geiya nakipa diu ahi. Nang jong Egypt gamsunga soh a napansah nahi tia nageldoh ding jinga, hijeh a chondan jouse hi nanit dia nachih thei jing ding ahi. Nachangphol a kona chang napoh khom a, nalengpi twi chilna kona lengpi twi nalo khom teng, nangman ni sagi sunga lhambuh kut naman ding ahi. Hiche kut lhung jong hile, nangma nakipa, nangma nahin, nachapa le nachanu ahin, napasal le nasohnumei ahin, Levi mi ahin, khopem a mi le chaga palou jong, chule nakholen dunga cheng meithai jong kipah cheh ding ahiuve. Ni sagi sunga chu nangman Pakai in adeilhen ding muna chu Pakai na Pathen henga kut nanit ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen in nakhut a natohna jouse chu phatthei naboh ding ahin. Hijeh a chu nang jong chamkim keiya nakipa lhingset ding ahi. Kum khat sunga thumvei cheh nami pasal jouse chu Pakai in adeilhenna dinga muna Pakai na Pathen angsunga kilah cheh diu ahi. Cholso lou changlhah kut a jong, hapta sagi lhinna kut a jong, chule lambuh kut a jong kilah cheh diu ahi. Akhut kilu lah jouse chu abonchauva khut guh keuva hung theilou diu ahi. Amitin in ajuh kham cheh dungjui u, Pakai na Pathen nangma phatthei nabohna dungjui cheh a ato diu ahi. Thudih a nakivaipoh dol. Nangin Pakai na Pathen napehna kholin dung jousea naphung naphunga dungjuia thutan vaihom tampi napansah ding ahin, amaho hin mipi chunga thu adihtah a tanpeh diu ahi. Nangin thutan nadihna akah le a nahei theilou ding ahi. Mi maive vea lang neiya jong nanei theilou ding, chule nanehguh jong nalah lou ding ahi. Ajeh chu nehguh hin miching tah, mi achotsah jing, mit achotsah jing jin, midih ho dihna jong akihei konpeh jin ahi. Adihna, adih a dih chu bou nadel ding. Chutia nabol ahile Pakai na Pathen in napehna gamsung chu nachen thei a, nalu thei ding ahi. Nangin Pakai na Pathen dinga nasemdoh maicham vela chu aser a ding ahi. Hitia thingphung khat a khatcha jong aphuh theilou ding ahi. Chujongle Pakai na Pathen hotlam tah a doikhom jong naphu theilou ding ahi.